Yie se ih hnoi aengx maaih ziangh hoc nongx nyei yiem naaiv gorngv wuov Tin-Hungh nyei miuc, se daaih yiem naaiv gorngv ih hnoi naaiv mbuo mienh nyei 6 hlaax 24, se gorngv deix mbuo nyei zipv nyei jauv jiex norm 7 hlaax 14 nyei jauv, aengx bun taux haav mienh muoz doic ninh nyei fun-faqv naamh nyouz yiem nzoih huaav Janx-Taiv deic-bung, Janx-Laauv deic-bung yietc zungv, mv gorngv Janx-Naamh deic-bung, Baac Guoqv deic-bung, yietc zungv ninh nyei fun-faqv naamh nyouz ninh daaih gorngv ninh nziang-fei nziang-fin se tengx ninh douc deix waac jienv naaiv bun taux mbuo. Liuz norm zipv nyei jauv yie se gorngv taux naaiv ninh se borqv naaiv mbuo nyei yaangh doz, siouc nyuonh fuc loqc japc zaangv, fuc hei, mienh gorngv fuc hei nyei faam-baeqv aengh doih, yaangh guaang zaih nyei japc zaangv caux jienv, se gorngv deix jienv naaiv. Naaiv se yie gorngv deix nyei gorngv borqv japc zaangv norm doz mienh nyei norm doz nyei japc zaangv hnangv naaiv. Liuz naaiv ninh mbuo yienc lungh ndiev oc, yienc lungh ndiev nyei jauv yie gorngv taux nyei hnoi naaiv mbuo mienh nyei 17 naaiv. Liuz ninh mbuo bun duqv i norm hlaax, maaih norm nzanc siqv nyei, maaih norm baeqc nyei, norm baeqc norm ga'aiv deix, siqv norm ga'hlang. Liuz yie daaih ziux jienv video nyei mv baac hitv deix gorngv hnangv ninh heuc yie gorngv cuotv naaiv bun naaiv cuotv lungh ndiev nyei, ei jienv ninh waac cuotv lungh ndiev naaiv, yie bun cuotv Facebook daaih bun mbuo mangc aqv. Mv baac yie atv jienv maaih jienv nyei waac zorpc jienv nyei. Liuz se gorngv deix jienv naaiv ih zanc mv gaengh haiz ninh gorngv bun yie cuotv naaiv, yie atv duqv nyei mv baac yie mv gaengh bun cuotv naaiv Facebook hnangv nor hnangv. Yie atv duqv an jienv video nyei, haaix nor yie bun cuotv aqv. Naaiv lungh ndiev nyei jauv oc, naaiv yienc lungh ndiev yienc lokv nyei jauv. Aav lamh taux yie mbuo gorngv nyei ziangh hoc aqv hnangv nor. Ih zanc naaiv mbuo fun-faqv naamh nyouz mv gunv mbuo yiem haaix norm dorngx oix zuqc fiou nongx gong-daqv zeqc buonc nyei jauv naaiv. Se yietv jiex mbuo fiou fim fiou doz nyei jauv, fiou gong-daqv nyei jauv oix zuqc nongx nongx. Gauh haaix dauh mv fiou fim liuz naaiv, m'daaih maaih norm hnoi daaih taux mbuo nyei jauv hnangv nor oc. Naaiv ninh mbuo yienc sorn lungh ndiev nyei jauv, mienh gorngv nzaaux lokv nyei jauv. Naaiv se gorngv deix jienv naaiv. Haaix dauh oix muangx yaac se daaih muangx, mv muangx yaac mv benx nyungc, patv jiex mingh. Yie gorngv deix naaiv gorngv hnangv mbuo jiex zipv jiex heix nyei jauv. Liuz mbuo fun-faqv naamh nyouz yiem haaix mbuo koi duqv miuc Tin-Hungh nyei fun-faqv yiem haaix mbuo se daaih ei jienv haaix. Hnangv nor buatc yie mbuo zoux liuz, mv nzunc hnoi naaiv maaih norm faanx oc. Yie mbuo naaiv maaih norm faanx naaiv, mbuo mienh muoz doic haiz liuz norm naaiv, duqv mbuo zoux norm longx naaiv se maaih norm faanx cengx jienv gu'nguaaic oc. Jiex nor hitv deix mbuo zuqc maaih norm faanx aengx cengx jienv gu'nguaaic nyei oc. Zuqc cengx norm faanx ninh gorngv maaih norm faanx muoc an jienv gu'nguaaic. Liuz nor nyei hnoi mbuo zoux daaih mbuo ganh gorngv gu'nyuoz nyei miuc nyei zoux gong mienh. Mbuo mv zuqc an maaih mbuo faanx aqv. Mv nzunc hnoi nor ninh gorngv zuangx mienh nyei fun-faqv naamh nyouz daaih, mv nzunc oix zuqc an jienv mbuo faanx nyei. Yie se gorngv deix jienv naaiv oc. Liuz nyei waac dauh yie se gorngv deix jienv naaiv Loz-Zou gorngv nyei waac naaiv se ninh mbuo zienh singx naaic nziang jienv nyei oc. Liuz mv duqv gorngv muonc. Yie daaih zorqv ziangx mienh tengx ninh mbuo, tengx ninh mbuo zienh singx, ndau naaiv sa'gorx mbuo deix naaiv ziex dauh sa'gorx, bun ninh mbuo gorngv mingh oc. Yie se gorngv deix Loz-Zou gorngv aqv, ninh mbuo gauh gorngv duqv muonc, gauh gorngv duqv camv deix. Yie se daaih gorngv deix jienv naaiv. Jiex daaih nyei waac dauh se gorngv nzengc mbuo naaiv, bun naaiv sa'gorx gorngv mingh nyei waac naaiv ninh mbuo nziang jienv nyei hnangv nor oc. Duqv naaiv gorngv faanx naaic, duqv wuov norm longx naaic, norm longx duqv wuov hnoi mbuo zoux daaih, duqv hnoi mbuo zoux norm longx naaic, an hnangv wuov naaic, hnangv naaic mbuo oix zuqc maaih norm faanx daaih cengx jienv gu'nguaaic. Faanx naaic haaix nyungc sic duqv nyei? Daaih faanx siqv, faanx siqv, ninh daaih gorngv faanx hnangv nor. Mv nzunc naaiv oc, yietc daaih taux bueiv aqv. Baengh orn mienh muoz doic, ih hnoi aengx a'hneiv nyei duqv daaih taux naaiv Tin-Hungh lingh singx lingh buv miuc. Yie mbuo taux naaiv janx nyei เดือน 9 วันที่ 6 wuov hnoi, yie mbuo aengx mbenc naaiv mbuo nyei 7 hlaax 14 zipv. Liuz dongh meih mbuo lomh nzoih juangc jienv hnyouv, lomh nzoih gapv jienv hnyouv, mbuo wuic zaangc nyei mienh oc, mbuo yietc zungv daaih oc. Taux naaiv mbuo mbenc mbuo nyei zipv, zipv mbuo nyei jaa-fin ong-taaix domh mienh die maa, lomh nzoih aengx daaih zipv wuov Tin-Hungh nyei, ninh mbuo bun maaih wuov nyei yangh guang zaiv nyei wuov doz daaih bun mbuo nor oc. Deix naaic se ei jienv wuov Tin-Hungh mbuo jauv zoux liuz dongh mbuo daaih fongc horc zinh zeiv, fongc zinh fongc nyaanh wuov deix mbuo daaih oix zuqc daaih fongc zinh fongc nyaanh tengx jaa-fin maaiz zuiz, tengx mbuo yaangh mienh maaiz zuiz, mbenc zinh zeiv. Yietc dauh jaa-fin 360. Mbuo yaangh mienh nor yietc dauh mienh 300, gorngv jaa-fin nor yietc dauh jaa-fin 360 gorngx. Mbuo se hnangv nor mbenc dorh daaih. Liuz maaih dongh meih mbuo mv zeiz mbuo nyei wuic zong nyei wuov deix wuov, mbuo yiem fatv daaih duqv taux, hnamv taux mbuo oix daaih yaac daaih duqv benx nyei oc. Yie mbuo cunv siouv cuotv daaih zipv laengz mienh muoz doic nyei wuov naaiv daaih zoux nongx nyei jauv, ei jienv gorngv wuov Tin-Hungh mbuo heuc mbuo zoux liuz mbuo zoux daaih hnangv meih mbuo hnamv duqv taux, haiz eix duqv daaih liuz lomh nzoih daaih oc, daaih juangc jienv zoux. Yaac aengx jiex daaih Wuov huaav Taiv-Guoqv, wuov huaav ผาแดง nyei wuov แม่บ้ง ndiev hueic jangx lorqc taux jiex Jiem-Baengh laangz, mbuo liepc duqv maaih miuc yiem jienv naaic. Liuz mienh muoz-doic mbuo yiem naaic fatv naaic deix miuc, meih mbuo oix zuqc mingh naaic miuc, deix miuc naaic taux jienv ninh mbuo jiex zipv jiex heix, taux jienv ninh mbuo mingh nyei wuov buov hung, mingh laengz, mingh siouc gorngv wuov Tin-Hungh mbuo nyei, ninh mbuo bun nyei lingc njiec daaih bun mbuo baamh mienh. Liuz mangc gaax hoz hnoi ninh se maaih haaix nyungc se haih tengx duqv deix mbuo, se ziux wuov Tin-Hungh nyei waac gorngv. Liuz hnangv gorngv paanc jiez daaih meih mbuo yaac haiz meih mbuo tov waac daaih ndau dauh nziex wuov naaic dorngh nziex mbuo wuov daaih camv nyei, ninh mbuo duqv dorh daaih bungx bun mbuo muangx liuz naaic, go daaih maaih deix wuov hnoi yaac hmuangx yaac mv dongh, njang yaac mv doix, meih mbuo korv daaih yaac mv duqv. Liuz aqv, meih mbuo m'huaav naaic fatv nyei maaih jienv miuc naaic daaih dongh wuov deix zienh wuov deix singx. Liuz meih mbuo gunv mingh lorz ninh mbuo duqv nyei oc. Yiem m'huaav liuz mbuo gunv mingh lorz yietc gauh mbienc deix mbuo lomh nzoih liepc jienv hnyouv gorngv wuov jiex dangh norm zipv, fongc zinh fongc nyaanh bun mbuo nyei domh mienh diex maac ong-gux, mbuo se daaih ei jienv loz-hnoi nyei jauv daaih taux ih zanc liuz aengx maaih Tin-Hungh tipv bieqc daaih zoux deix nyei wuov lengc jeiv nyei jauv. Ninh mbuo singx zaangc haih gorngv wuov bun nyei lingc, bun nyei wuov haapc maaz mbuo fai bun fing bun sokv mbuo, yaac se longx jiex oc. Mienh muoz-doic, yie se gorngv deix hnangv nor liuz, dieh hnoi mbuo aengx zoix buangh oc. Laengz zingh oc. Ih naaiv yie se aengx gorngv i joux buangh taux mienh muoz-doic yietc zungv dauh dauh baengh orn nyei liuz hnamv daaih taux naaiv mbuo mienh nyei 7 hlaax 15, janx nyei เดือน 9 วันที่ 6, laeh mbenc jienv zoux mbuo nyei nzipc mbuo nyei dongh zei heh douh nyei jauv, zipv mbuo nyei 7 hlaax 14 nyei zipv. Liuz mienh muoz meih mbuo eix duqv zuqc maaih hnyouv oix mbenc daaih ziec loqc mbuo ong-taaix nyei jauv. Liuz meih mbuo taux hnoi mbuo daaih duqv oc. Yietc zungv mienh muoz yiem go yiem fatv daaih nziouv deix, cingx daaih zoux duqv hingh. Dauh yiem go oix zuqc daaih nziouv deix. Yie se gorngv deix mbuox taux mbuo yietc zungv mienh muoz, lomh nzoih dongh hnyouv daaih naaiv. Taux hnoi naaic mbuo maaih hnyouv. Taux hnoi naaic mbuo maaih, mbuo ndau wuov hopv ndie, aengx maaih hopv cong-mengh bouh, liuz aengx maaih mborqv jiepc zaangv, aengx caux maaih nzaaux nqorngv famv, nzaaux mbuo nyei zuiz, maaiz zuiz, camv nyungc deix nyei. Liuz gaax haaix dauh eix duqv zuqc, oix zuqc daaih nziouv deix se daaih zoux duqv hingh oc. Laengz zingh, baengh orn dauh dauh. Laengz zingh duqv buangh mienh muoz oc. Ih hnoi maaih ziangh hoc nyei, mbuo nyei kuv hnoi ziangh hoc longx. Yie naaiv gorngv deix waac bun mbuo Iu-Mienh dorn yietc zungv mbuo ei seng-zong nzipc zouv nyei mienh, wuov mbuo gengx zienh singx nyei jauv nyei mienh, wuov nduov mbuo Iu-Mienh dorn yietc zungv, mv gorngv nyei ziangh bienh leiz fingx haaix nyungc fingx se fih hnangv. Mbuo nyei buov hung bun ong-taaix gorngv jiex naaiv 14 nyei jauv. Mbuo ih zanc naaiv mbuo taux mbuo nyei 14, 7 hlaax 14 aqv. Mv baac mbuo jiex mbuo nyei 15 mv haih buangh mv zuqc mbuo nyei hnoi daaih. Mbuo yiem naaiv janx nyei deic-bung daaih, mbuo mv maaih deic-bung daaih, mbuo zuqc longc janx nyei, yiem janx nyei deic-bung zuqc longc janx nyei hnoi daaih, mbuo zuqc longc wuov mbuo nyei 15. Naaiv jiex mbuo ih zanc norm zipv liuz nor, wuov mangc gaax mbuo mienh muoz yiem go yiem fatv, yiem haaix ndau yaac zeiz. Mbuo hnamv duqv taux gorngv nyei zoux gong-daqv nyei jauv, zoux gong-daqv haaix dauh yaac gorngv nduov nyei. Mbuo yaac mv gorngv nyungc-nyungc lorqc nduov, mbuo gorngv zoux gong-daqv zoux haaix nyungc. Gong-daqv nyei jauv naaiv mbuo mv zeiz dorngc mienh, mbuo mv zoux dorngc mienh, mv zoux dorngc hnyungv mienh gorngv nyei daaih yie mv dorngc hnyungv niaa nor nduov. Ih zanc mv norm ziangh hoc naaiv nor zoux gong-daqv naaiv, weic zuqc naaiv Tin-Hungh naaiv ninh loz-hnoi mbuo nyei Bienh Hungh naaic ninh wuov ih zanc mv longc ninh nyei loz-mbuox nor maah, longc siang-mbuox daaih. Ih zanc yaac aengx ninh nyei wuonh faaux lungh mingh aqv. Mbuo cingx daaih heuc ninh zoux nyei Tin-Hungh. Ninh nyei baeqc fingx, ninh nyei mienh maanh, ninh nyei wuov fun-faqv naaiv mbuo mouz mienh dauh dauh horpc zuqc nduov nyei jiex zipv jiex wuic naaic zuqc cingv ninh, nduov daaih zuqc houc ninh, bun zinh nyaanh ni fai bun biangh bun biouv daaih nyei, bun ninh wuov buov hung bun ninh mbuo, ninh mbuo laengz zingh taux mbuo se jangx jienv ninh nyei, ninh yaac mv la'kuqv mbuo, mbuo mv la'kuqv ninh nor maah. Mbuo zuqc nyei dauh dauh jiex zipv mbuo go wuov deix yaac zuqc daaih, fatv yaac zuqc daaih. Gorngv yiem dienh norm deic-bung wuov deix, se ninh mbuo maaih dienh norm deic-bung nyei yiem orqc, wuov mbuo yiem naaiv deic-bung dongh wuov nyei mienh gox mienh oix daaih yaac maaih deix ziouc mv haih daaih. Leih go deix nor mv haih daaih. Yiem fatv wuov deix, haih daaih wuov deix lomh nzoih yietc zungv oix zuqc daaih. Daaih taux nyei buov diuh hung bun ninh, ninh yaac se laengz zingh mbuo yietc zungv. Mbuo mv gorngv nyungc lorqc, wuov mbuo ih zanc naaiv, mbuo nyei hung naaiv se hungh sioux naaiv mingh duqv taux ninh nyei cin-hlen, ninh duqv zipv mbuo nyei hungh sioux nyei maaih jauv njang daaih bun ninh. Ninh se mbuo bun norm fingx-soqv bun mbuo, daaih bun mbuo nyei goux jienv mbuo nyei fingx wuov naamh nyouz horpc jaa daaih hlo fiuv faix dauh dauh njien-youh baengh orn, nduov nyei yietv daaih deic-bung liouh lunc, ziouh dingh liouh lunc naaiv, ninh mbuo se haih tengx mbuo nyei torngv duqv wuon torngv duqv baengc ni. Yaac mbuo se daaih baan mongc mv duqv nor maah orqc. Nduov mbuo ninh daaih gorngv nyei waac naaiv, ninh gorngv daaih heuc mbuo mouz mienh naaiv dauh dauh mbuo nyei Iu-Mienh dorn naaiv dauh dauh oix zuqc buov hung bun ninh, ninh cingx daaih haih tengx duqv mbuo naaic, weic zuqc zoux nyungc. Ih zanc naaiv norm ziangh hoc naaiv deic-bung liouh lunc aqv. Mv zeiz gorngv hnangv haaix nor, taux ninh nyei ziangh hoc liouh lunc loz-hnoi, mienh gorngv jiex mbiungc suiv-imx nor maah, jiex mbiungc suiv-imx nyei ziangh hoc taux aqv. Ih zanc naaiv mv jiex mbiungc suiv-imx, ninh mbuo njiec daaih mbuox mbuo jaa-ndaangc aqv, mbuox mbuo nduov nyei buov hung bun jienv ninh. Ninh mouz mienh nyei nduov hungh sioux taux ninh nyei, ninh duqv zipv daaih benx nduov nyei cingx daaih haih tengx mbuo, benx mbuo nyei fuqv-loqc, benx mbuo nyei wuov nyei fingx-soqv daaih nzie mbuo, daaih goux mbuo. Mbuo mv buov daaih bun ninh mbuo naaic, ninh mbuo yaac mv laengz wuov, mbuo mv duqv hung taux ninh nyei buonv-sin naaic, ninh yaac mv laengz mbuo gorngv nyei zoux ninh nyei fun-faqv wuov, mbuo zuqc nduov, mbuo zuqc laengz. Ninh laengz nyei lorqc, mbuo ganh yaangh mienh mv laengz naaic nduov, ninh yaac mv haih tengx mbuo orqc. Mv baac mbuo mouz mienh naaic, dauh dauh oix zuqc, mienh gox yaac zeiz, lunx yaac zeiz, horpc zuqc oix zuqc nduov dauh dauh hnamv longx mbuo nyei die, mbuo nyei maa, mbuo nyei ong-gux naaic, ninh cingx daaih nduov nyei haih tengx mbuo. Mbuo mv hnamv taux ninh mbuo naaic, ninh mbuo yaac wuov oix tengx mbuo nyei yaac mbuo weic zuqc mbuo nyei hnyouv liemh mv mingh wuov bung ndau naaic, oix tengx yaac nduov nyei naanh nyei orqc. Mv baac mbuo yietc zungv oix zuqc lomh nzoih duqv guangc mbuo nyei die maa ong-gux wuov, ninh yaac mv haih guangc mbuo nyei fun-faqv daaih buv youc jienv mbuo dauh dauh baengh orn bun ninh nqa'haav hingv. Jiex zipv jiex wuic naaiv mbuo buov hung bun jienv deic-bung ziouh dingh liouh lunc nyei nziaaux daaih ni, wuom daaih, wuov mbiungc daaih nyei ndau daaih, yaac mv bun zuqc mbuo Iu-Mienh dorn. Mv gorngv yiem haaix norm deic-bung, yiem naaiv nyei Meiv Guoqv deic-bung wuov jiex Janx-Taiv, Janx-Lauv nyei, Faac Guoqv nyei, Zong Guoqv, Wietc^naam Guoqv, dauh dauh norm-norm deic-bung ziouh dingh, nduov mienh maanh oix zuqc duqv baengh orn. Yiem haaix bung, yiem haaix norm ziou, haaix norm fouv yaac zuqc njien-youh baengh orn. Diex hnoi mbuo cingx daaih haih duqv gapv zunv mbuo Iu-Mienh juangc dorngx juangc ziou juangc fouv yiem. Laengz zingh camv-camv oc mienh muoz. Nduov nyei gorngv daaih maaih deix mv benx longc wuov deix mbuo se mv duqv longc, gorngv daaih benx longc wuov deix mbuo se nduov hnamv daaih haih longc wuov deix longc, mv benx longc wuov deix guangc nqoi oc.